Makanya nyang peugah pengumuman neupisah-pisah pengumuman BO. Bèk neusama mandum musibah gob. Dua kali jih. Mai keu lé peurumoh kiban puasa lôn, peue kiban qada balek, jih lom. Bah na preh-preh. Deuda, deuda. Makanya nyang paleng peugah, rayeuk salat dengan puasa. Na seumayang, eh? Alhamdulillah. Rukun 13 padum boh? Rukun seumayang. Rukun seumayang 13. Pertama, mubuet ju. Pertama ni, ya. Pertama ni dua berdiri, dan takbir pun Fatihah, limong rukuk, nam i'tidal, tujoh sujud, lapan taduek antara dua, duek sikureueng tahiyat akhé, 10 hasé tahiyat tabaca, 11 seulaweuet, 12 saleuem, 13 teurtib rukun jih na. Rukun 13 geubagi lhèe, ka meuteuntèe hai syedara. Pertama fi'li, keudua qauli, keulhèe qalbi rukun jih na. Ha. Pertama ni, bèk lé, sigohlom salat peue huköm lé? Udhu. Rukun udhu padum? Soal jika kita ditanyai orang kita, "Berapakah rukun udhu?" Jawab bahwa, "Tidak tahu saya." Nombor? Enam. Pertama, rhah muka, rhah jaroe, rhah ulèe, rhah gaki, niet teurtib enam. Nyang kheun ureueng jameun, peuet dua tho, peuet basah. Nyang hana muphom lagèe bui pok birah. Ya, ka sara bak jameun. Supaya meunyo tatem jak beuet, maka sampai geukheun meunan watèe tu. Dua tho peuet basah, nyang tho niet teurtib tho, nyang basah rhah muka, rhah jaroe, rhah ulèe, rhah gaki. Rhah muka, sahaja lôn meuwudu. Teungku ulôn biasa sahaja lôn rafa hadas ubit, jeuet cit. Sahaja lôn meuwudu, jeuet cit. Innamal a'malu binniyat. Asai wudu niet sahaja lôn meuwudu. Teungku, pakon taboh ie, beurangkapat jeuet. Inoe jeuet, inoe jeuet, inoe jeuet, inoe. Beurangkapat. Tapi nyang lagak bak dahi. Sahaja lôn meuwudu. Geuyue rhah leubeh-leubeh mah. Sahaja lôn meuwudu. Soe nyang tem rhah leubeh-leubeh u sampéng, uroe kiamat meublek-blek muka di padang mahsyar. Kok mudah dikenali lé ureueng singoh meucahaya cemerlang ni. Sabab watèe tawudu sering tarhah leubeh. Asai ka wudu sering rhah sahaja lôn meuwudu. Kok sering tarhah-rhah sampéng. Tapi meunyoe binéh ureueng malém tawudu hana geukheun sapeue sabab geuteupeue. Teutarhah nyoe, meunyoe tawudu binéh ureueng na beuet, ha? Hana buah sapeue geuteupeue meunyoe meunek-meunek muka. Nyang hék binéh ureueng bangai. Teungoh tarhah, ha? Nyang ikheun ju, meunyoe manoe bèk bak kulah. Nyang manoe i rumoh manoe, bak kulah, manoe kulok lam kulah. Nyang keujeuet meunyoe ureueng bangai wahé. Capek dia nyang binéh ureueng bangai. Sapeue nyang ada bubut. Bèk lé, inoe na neujak-jak khauri nujoh. Na, Mak? Na tuan baca doa meunujoh? Hana, mane na, pajoh bu awak ju. Nyan meukroh pajoh bu nujoh gob nyang hana baca doa kureueng ninggai. Meukroh pajoh. Baca doa minimal, minimal lhèe krèk. Lhèe krèk surat Ikhlas, watèe cok piréng. Kaya cok piréng, Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Teungoh boh bu, boh kuah, boh eungkôt, kana lhèe krèk. Jak duek bak kursi niet, ya Allah, neupeutroh pahala keu almarhum. Nyang keujeuet bak rumoh ureueng nujoh gantung nan nyang teuho niet gob. Teungku hana nan, meusuku niet hom binti hom, jeuet. Hom binti hom. Meunoe, ya Allah, neupeutroh pahala keu almarhum po rumoh nyoe. Allah geuteupeue cit. Jadi maka jih baca surah Ikhlas teungoh boh bu. Bèk rayeuk that tabaca keu boh bu ju bak keudroe seumalia. Di rumah ngahek ni. Lagèe tanyoe pajoh bu rumoh gob, jeuet tatamah BO untuk peuseunang até po rumoh, tacok peue nyang na BO tatamah-tamah. Seunang até, jadi watèe taleupah tanyoe ureueng magun seunang peue, "Ya Allah, mangat masakan lôn na hai pajoh teungku." Ya, peuseunang até po rumoh. Nyoe meunyoe tacok cukup nyoe ikeue ureueng laén, ikeue ju tang hana leubu beungoh lah. Wahai leubu beungoh. Peue lom meunyoe makanan jamé-jamé pajoh cah han geubi pinah. Tapi na bahasa lom, "Pinah aju, pinah aju." Meunyoe hana tapinah, hanjeuet tajaweueb nikah. Lom urusan ku ngon bab nikah. Malah meunyoe makanan nyang pajoh bu kadang abu takrum, abu tumieng lam ladih. Nyan lheueh pajoh bèk pinah, bèk pinah. Leupah geuwoe abu, langsong lé aneuk-aneuk lakoe, "Bang, bang, adék, bang, laju, laju, laju." "Oh, mak, cukup, ya, Bu. Duek lé." Banyak keberkahan teuma jamé pajoh. Kadang na eungkôt nyang teuma geumat lé abu takrum, lé abu payah basi, mak. Lé abu samalanga, mak. Dan tinggai siblah tu. Ha, ban tacok nyoe, cok pajoh. Mangat banyak keberkahan. Nyoe hana teumé pajoh. Cok aju mé ju keudéh umoe. Peucikuah-kuah hana nyang teuma abu pajoh hana lé na kamé keudéh umoe. Nyan watèe neumé kuah umoe soe jak likot, mi ong. Mi ong iseutôt jaroe, paih neupeuduek bak aman, ilét-lét di mi ong, malém lah mi ong. Geujak mi ong lalong kok gak-gak akai, teumé pajoh ada teuma abu pajoh. Tanyoe hana pinah mandum. Nyang keujak hanjeuet pinah-pinah teuma jamé pajoh. Banyak keberkahan. Ya, soe nyang wudhu leubeh-leubeh, nyoe uroe kiamat geubi cemerlang wajah di padang mahsyar. Sahaja lôn musu. Le dah. Nyoe bèk kapét-kapét. Ureueng inong nyang na lipstik bèk kapét-kapét. Nah. Hana troh wudhu kan. Nyoe meu'ah lé, dara-dara barô nyang baleue-baleue akad nikah, baleue pesta, dan seumayang nyan peuet mandum. Kana ka lheueh tham dompol. Gaya nyang galak-galak boh budak, ho lam jak mé nyaréng rhah pingan biôh. Pasoe langkah cèt. Asai kana bak teumpat uduk, cok nyaréng uet muka nyan. Kemudian lé ngampôi nyang teungoh kuat shadow. Kuat babeh, boh lom. Biasa yue boh-boh nyan lom. Nyang kaya nyang galak-galak boh budak, pinah mandum, pinah. Hana troh uduk. Maskara, leukit na, leukit maskara. Shadow, tateubrok mata. Kulom, lipstik anti air, dompol banyak. Pinah mandum. Makanya, meunyoe ureueng inong tem pakai cadar leubeh seulamat lom. Lip hana payah peduli, budak hana lé, aman mandum. Adak neudong foto neuboh bak HP hana tau ulée. 20 ôn neudong foto pakai cadar. Adak kalau lé muda cukai-cukai hana. Dikeuleueng hana keu ugoe, neumeuda neuteuho tan. Maka uju hana that jan neuteuho tan. Padahai cukup brat tadi, tapi hana deuh baba. Makanya pakai-pakai cadar selamat. Nyang kayue baroesa neueu kiban tu, jihina-hina cadar, geukirém peunyakét lé Allah, awak-awak that payah pakai cadar. Virus Allah kirém, ho dan jak. Habéh teuma-teuma. Virusnya ada Allah. Makanya hati-hati, tahina-hina hukum Allah. Ureueng inong hati-hati uduk saja lôn uduk. Alèh rhah jaroe. Iji watèe rhah jaroe leubeh lagak nyoe lé. Dari ujong bunoe u yup. Ha? Nyoe lam bola. Ilôn muku apek biasa meunoe. Nyoe kon bicara sah. Meunyoe tarah meunoe pisah, meunoe pisah. Nyoe bicara leubeh göt. Lagèe kulkas, dingin sangat dingin lebih dingin. Dingin sangat dingin lebih, mandum dingin, tapi na nyang lebih dingin di dalam. Meunoe. Pakon hikmah jih, kumun nyang na bak ujong jaroe treun keunoe. Jadi lheueh salat pajoh makanan hana makan kuman. Meunoe, meunoe pisah. Saja lôn uduk, rhah muka, rhah jaroe, rhah ulèe, rhah gaki, niet teurtib langsong sah. Watèe woe uduk, bèk gadôh peukeutip-keutip jaroe, gadôh khusyuk lam salat lé. Nyoe sakawa, tip, tip, tip. Hanjeuet meunan. Gadôh khusyuk, gadôh khusyuk. Hanjeuet keutip-keutip jaroe. Alien woe dong lam sajadah. Soe nyang dong ateueh sajadah, bayangkan lôn dong di ateueh titian siratal mustaqim, meunyoe imè khusyuk salat. Lôn dong nyoe di atas titian Siratal Mustaqim teuma. Geuyue dong ureueng agam kira-kira tapak keu tapak sijingkai, kira-kira, kira-kira. Bèk gadoh jingkai-jingkai han teumé seumayang. Kira-kira. Teungku, meuseu na ureueng dong meunoe bah. Sah cit teuma sayang gob hai teumpat dong. Kira-kira. Nyang geuyue peusanteut nyoe, kadam, kadam, teumèt, teumèt, teumèt nyang santeut. Likot, bèk keue, keue hai santeut, ladôm payah ladôm doa. Likot, likot, kadam, teumèt. Nah, teukeubih. Pertama ni, ya. Pertama ni dua berarti, lhèe teukeubih peufatihah. Allahu Akbar. Nyang ka pertama lhèe boh kan? Kasad, ta'aras, ta'yin. Ku tak woe. Na geubun na woe? Na ma? Ah, ék duek kan? Wah, ék duek lôn idong. Salah lôn han duek nunggu kursi geulibi panitia. Han kuteujeuet duek kursi Syahrini. Malèe. Bah kuduek ingat ku Syahrini, han kumé peugah haba lé. Ah, hana kuku. Untuk taduek, kadang tadong je lé, tu duek keudroe lé. Bukai lé. Pertama niet, dua berdiri, lhèe teukeubih peufatihah. Allahu Akbar. Peutamong lhèe boh, kasad, ta'aras, peutamong. Teungku, masa hana lôn kheun meuhadap kiblat? Jeuet. Jeuet. Hana lôn kheun rakaat? Jeuet. Hana lôn kheun sapeue? Hanjeuet. Beukheun latih. Allahu Akbar. Teungku, pat beda bicara lidah dengan bicara hati? Ya, beda lah. Lidah meunyoe babah, babah punya lidah, punya kerongkongan. Até tak punya lidah, tak punya kerongkongan. Yang dimaksud nyoe bicara até, sahaja ulôn salat suboh lillahi ta'ala. Sahaja ulôn salat fardu suboh lillahi ta'ala. Yang geuyue bicara ngon até. Até tak punya kerongkongan, até tak punya lidah. Allahu Akbar. Ak, ak. Mangen. Ak. Bèk brat that, poi babah dua. Allahu Ak. Nyan awak ikut paling, bèk teumirang. Bèk, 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 bèk. Allahu Akbar. Dan nyoe mazhab Syafi'i, pok-pok, nah, nyoe pipi punyueng na. Allahu Akbar. Tapi na nyang takeubiet teuntang bahu. Allah. Mandua sah nyan. Cuma tanyoe mazhab droe di tanyoe hebat. Allahu Akbar. Ladôm panyang bat. Abak trek jameun. Allahu Akbar. Deumom. Lagèe salom. Nyan ka deumom peunyakét. Nyan peunyakét was-was nyan. Meunyoe was-was membahayakan. Alladzi yuwaswisu fi sudurin nasi minal jinnati wan nas. Diwaswas dalam hati manusia lé Iblih. Diwaswas buet Iblih. Bèk peuturot. Droeneuh lakoe meunyoe peurumoh na keunong peunyakét nyan neupeungon watèe udép. Nyang bagah lé. Neudong di binoe pintoe, neugeurhem lé. Nyoe kok bagah lé. Meunan cit nyoe tamong lam WC keulamaan, bèk boh pacok, bèk boh ensel, model mat pintoe. Meunyoe pintoe WC model mat bagah lé. Bèk trép-trép kupinah pintoe. Nyan kok bagah lé. Tapi meunyoe taboh ensel, taboh pacok, hana meujan itu. Cukup trép pinah lam WC nyan. Jadi meunan tapeuubat ureueng meunan. Sabab nyan hana ubat teuma. Ladôm uduk boleh. Mata ka mirah, pulang ladôm. Tamat dah culok, ha, uduk, ha, uduk, culok pulang. Ha, kon-kon buet. Lamaan, was-was. Teungku paki keunoe, hana paki. Baca qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Lakèe bak Allah nyang teupangkas. Nyan susah teukeunong peunyakét. Ulôn nyang muda-muda keunong peunyakét nyan, meunyoe lheueh kawen manoe bak rumoh mak tuan na cap paké ngon ayah tuan. Jak umon tuboh-tuboh poh lhèe peugah lé teuma bang neubeudôh nak manoe. Nyan teuka ngon ayah meunan. Linto geubeudôh ju hana baru phon-phon. Oh, mantong meucedak. Ha. Singlet baru dalam kadu. Kalian andok baru, pinggang ju andok, udeh umon ju. Hana tanyong bak baru pat keupalang mon, pah buka ka pintoe mak tuan. Alah di mantong gunci. Keujeuet tanyoe jeuet linto bèk sok-sok tahu, tanyong sikrek. Kadang ayah tuan ka geubalek pintoe. Ha. Yoh tajak-jak beutamu beureukat, pintoe tanyong, pah lé nikah ka geubalek. Apa malèe geundeuk lalu lalang meulintèe rak keu gama. Ha, jak ju mon, mon mak tuan, kadang mon tanoh, kadang lalang gampông bacut meurumpok mak tuan tanyong. Tapi sama desa ngon gampông sama mak tuan. Nyang beda bak iman deungon takwa. Ha, meunan. Bang ulôn pu limong wak rumoh-rumoh iman dipecah. Ada kayèe bak teungoh. Pinah aju andok, cok basahan pinggang, sintop ju nyan ka keuneuk cit ureueng keunong peunyakét was-was. Cok dimong blung lam. Beutôi-beutôi jih niet cikai tamong, tapi gak peutrot. Cikai tamong niet, ka gak peutrot. Huh, tamong. Tulok lom blung. Kaluwa tu. Manoe poh lhèe, poh limong dah. Lagèe bang bak stop blung plek ka lam luhok. Bang geuplek ka luhok dah. Iya ka tu. Ni golom damong istirahat dalam kepala mong banjir ngon luhok. Ho na jak laén mah, kada terpaksa pih cok andok pinggang lagèe sat mak silek ngon tu jaroe kudui lam kama dara barô lom. Dara barô ka siap andok-andok inan manoe jih. Ikeu peubuet blang ron bang tuboh-tuboh. Peubuet blang, hai damong ni, hai damong ni. Na siat udah ya tuan kena tunggu iman tuboh. Bang tulak pintoe meuteun geupeu lempu. Sakuah man tuboh-tuboh. Ingat geupeu meulintèe keujang mamboe yue. Makanya nyang peunyakét was-was nyoe ka teumeung kabeh. Pangkas laju bèk gadoh tu. Iji kan leubeh-leubeh bak meusuci ya, meusuci. Najis-najis nyang was-was na kan ham teumé tamor mogok. Adoh nilai-nilai gok meunajih, meunajih, meunajih. Lé dong meusalam, majlis salam, najis. Tanpa belok piah. Ampu gok najis, tentang gok suci that. Ulôn nyang tapeuruet najih seuleusai, seuleusai. Woe noe, woe noe tu kadang woe rarat, rarat naleueng, lheueh peue mubloh lam naleueng, preng mubloh. Pasti ék leumo. Oh, pasti meudeuh dah lam seupôt. Nyang ka dua ju, nyak-nyak lé, nyak, ka nyoe cit leumie. Pasti ék leumo. Hansét nyoe-nyoe tipu imat. Nyak, ka nyoe. Hansét mat cok. Nyak, ka nyoe. Compeh ulèe lom. Dari aki jaroe idong bak jilbab. Pakon han tawoe jeuet bak mubloh lam teupeu, prek mubloh. Boh tomat brok. Meunan aju lé sabab barang hana deuh. Tawoe ju troh rumoh deuh, deuh lampu. Aku ai leumo agak. Nyan baru tarah barang ka deuh. Nyang peureulèe peugah nyak tapangkas was-was peunyakét nyan. Anjeut biarkan dia. Nah, meukai lé. Teukeubi. Allahu Akbar. Tanyoe mazhab Syafi'i, pundok jaroe ateueh pusat, yub dah. Yub, ateueh pusat, yub dah. Nyang hana pusat kira-kira mantong. Ha, kira-kira na pada sa pusat gob. Ha. Pendek dah hana pusat, ka salok jagoe cinta dah pusat ka. Ha, gong-gong buet. Teukeubi. Allahu Akbar. Ya. Tanyoe mazhab Syafi'i dua boh versi. Allahu Akbar. Boh. Allahu Akbar. Boh. Saboh tan dada, saboh tan jantong. Karena nyoe makrifah, tempat makrifah, tempat ingat keu Allah. Jadi tong dan ya, ingat keu Allah. Saboh meunoe, saboh meunoe. Dua boh. Tapi na nyang mazhab laén model yub pusat. Teukeubi mantong jaroe dan bahu. Allah. Nyang ladôm hana geuteupeue mazhab gob, ka geuapéh. Hana sah. Hana sah gob. Gob kadang mazhab Hambali, maka jih beulajar, kira-kira hana paham bèk jampu ata gob. Kami tadoh tabloh ju blang gob, dipak ateueh gob tampon. Tanyoe pahami mazhab droe dilèe, Syafi'i. Allahu Akbar. Pertama, niet dua, berdiri lhèe, takbir, peuet Fatihah upah. Fatihah meugeuleuh. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alamin. Arwah ma. Arwah ma baca. Rakaat phôn arwah ma, rakaat dua arwah yah, ya. Ubena arwah beutahom dulu ya. Na nyang baca Fatihah teungoh seumeungu. Bismillah. Ya kada apa-apa. Ya kada apa-apa. Mam nyoe nyan su teumeulasah. Lampu maté gob teungoh itu seumayang, jibeudôh ulèe gocok itu. Teungoh itu geutanyoe lingang keupeu-keuplueng burông teumeulasah. Kon burông baca Fatihah teungoh muak. Nyang keujeuet keubiasaan uwak ulèe kuasa teuh, uwak teumaju ka jak. Itu bèe, es campur, kalang-kaling, mi, apa, madé ka na seupôt mandum. Nyang kalang-kaling pih ka mamoh model umat mandum. Plap, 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 plap. Nyang meunyoe kalang-kaling ka umat, nyan rakaat keulapan meusukét pruet. Plueng ju pih. Jiplueng ateueh keramik timang itu. Di ureueng teungoh geubaca Rabbighfirli ingat pasti Lailatul Qadar. Hana mungken iboh ikan na bak hana. Nyang bak geusujud beudari na ka nyang mampu. Teungoh baca Fatihah, akan tu kalang-kaling baru pun bismillah. Di seumayang ada kan kalang-kaling Lailatul Qadar. Kalang-kaling Lailatul Qadar dalam pruet jih sut. Musibah. Pajoh makanan banyak-banyak watèe buka puasa, teungeut hana payah undang. Hana payah undang teungeut. Meukeujeuet ureueng traweh kok le teungeut. Nyan teungoh-teungoh dong. Seubeutôi jih nyan uduk ka bateue. Sabab runtoh uduk teungeut. Teungeut berdiri, teungeut berbaring, teungeut ateueh mana berdiri berbaring selain duduk, batal uduk. Meunyoe uduk ka batal, salat-salat ikut batal. Sabab jih lam salat kan, na nyang batal salat, na nyang batal uduk, na nyang batal Fatihah. Na nyang model bateue Fatihah. Tu bateue Fatihah meunoe, teungoh baca Fatihah diem. Allah, bismillahirrahmanirrahim. Sabab meunoe sigohlom seumayang na geupreh meukeue. Bismillah. Alhamdulillah. Rahman. Pek, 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 keuluwa. Geupiôh deungoe. Ah, mungken nyang bah nyan. Alah-alah teungoh seumayang na troh ureueng jisaleuem. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Arrahmanirrahim. Assalamualaikum. Geupreh geudeungoe su. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Assalamualaikum. Iyyaka na'budu. Assalamualaikum, lôn Saideh. Oh, Saideh, hai ajuk PBLT. Nyan bunoe geupeuteun-peuteun hana geubaca Fatihah, bateue Fatihah ka gisa bak bismillah lom. Kana gobnyan ka geusangkot-sangkot Fatihah geuiem. Karena syarat baca Fatihah kan beumiring-iring ni. Nah, kadang ka geupeuteun-peuteun, bateue kon bateue salat, bateue Fatihah. Na nyang model bateue udhu, nyang geudeungon. Ladôm keu imum lagak zu, bak simak-simak ka deungon. Manggok, nyang nyoe ka manggok, ya udhu laén. Hana ka beu api. Beu api. Neupeugah lé Nabi, meunyoe mata ka teupet, punggong teuhah, sabab jih na konek dua. Asai nyoe teupet, mupluk teuhah nyoe. Beu je teupet, pluk-pluk je teuhah. Nah, makanya asai manggok lam salat ka bateue udhu. Bayeue nyoe le pajoh bateue nyan cit le teungeut. Na nyang baca Fatihah deungon bersin. Bismillahirrahmanirrahim. Hash. Alhamdulillah. Kebetulan je alhamdulillah hana buah. Cuma ureueng sampéng ka seuôt, "Yarhamukallah." Geungieng ka seuôt, ingat geupayah seuôt bersin gob, "Yahdikumullah." Mandua ka masalah hana buah. Bèk seuôt bersin gob lam salat. Bah binai keudeh enteuk habéh salat ka seuôt. Ya, maka Fatihah Huruf Fatihah 156 boh huruf. 156 boh huruf, huruf surah Al-Fatihah. Saboh tinggai bateue salat, saboh tinggai bateue salat. Nyang le tinggai Fatihah malam tarawih, ujai keudroe. Abak tajam-tajam. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ahad. Allah. Allah. Allahu Akbar. Bah brat tajam. Poh 8 seumayang, poh 9 kali. Sijeuem. 23 rakaat. Kiban cara geubalak? Nyang nèk-nèk sayang teuh, nyang tuha-tuha, muda-muda nyang hom cit, lalu jangan geulir, muruk-muruk. Bapak ya, habis salah kiban hana Fatihah, tanggong ku imum. Nyang lalu lé dai imum peugah lom, kiban lôn dai imum singoh lagak, mantap lah aku. Ilôn nyoe droen dai imum tiep malam dia kuliah salat. Ujot, ilôn Fatihah meusigoe meurumpok geuliku. Karena teulampau gèt that, maka jikot tuyueng hana seumayang lé. Nyan bèk tajam that, bèk leumbut that, piwoe gob ka habéh leumbut. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Aneuk muda jeuet keu jumah, iro kau bincang kau. Ai dah malam. Mulai geng, geng. Acan tahu masalah, ha? Bèk leumbut that, bèk tajam that, beuseudeurhana. Nyoe ka Syakban kan? Ha, Syakban kali Syakban Ramadan. Nyoe perangkat desa duek rapat jak undang teungku. Daleh pi Palu Gadeng dekat, na gurèe-gurèe nyang hana woe gampông, undang jadi imum di meulasah. Mit-mit peulagak mit. Ladôm su mit meulasah, teuh-teuh imum su burông. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Makmum deungoe teumai di biet tu, péng gampông na, hello. Beutôi geuchik meurumpok. Padahai kon salah geuchik, cuma mit ladôm toto rhak meunan, kan jih kui keu meusuci cit. Insya Allah, meunasah rong gok sumit. Susah sumit, oh. Insya Allah, gok meunasah mantong dua tingkat. Nyang ureueng peunoh hana di rumoh mandum. Cit meunan salat, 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 salat. Nah, makanya undang Teungku Imum. Lagak-lagak su. Hari nyoe lhèe 20 malam, 29 malam, 30 malam salat, ma 30 malam imum baru-baru mandum. Allahu Akbar. Pah lagak su. Oh, ureueng inong cit ka geuteubi, tabeng geuteuka. Sarimong. Tuk, putôh tabeng teungoh. Teungku Imum, mubuet, mubuet likot. Alah, Teungku Imum hana kuasa, Imum. Kadang Imum tatune dan jamé-jamé kadang gak beuet keunan u Palu Gadeng, pah tari su. Nyan dara jih jipiak seumayang, até lupi, "Ya Allah. Nyang meujeuet lé tolong, ya Allah." Teungku nyan lé tari su pah lagak lom. Pajan ka teumé, geutanyoe mita ap teh sayur mah. Ya, teumé ap teh sayur. Nah, maka jih droeneuh ayah mak mita meulintèe teungku. Beugasien cok, beugasien cok. Meuseugasien keu teungku nyan, geujak moron cit teungku malém tu. Tapi teungku mandum beugeuakai. Na mantong al-ulama'u warasatul anbiya, ulama waris nabi. Mita teungku, meunyoe teungku jeuet keu meulintèe, seunang. Ah, ya Allah, seunang. Malam tarawih keudai pun. Allahu Akbar. Droeneuh likot mak tuan, ayah tuan, tetangga, miwa, seupôt até hana. Dara barô likot senyum-senyum. Apa jih teuleuko mata ibu lalu itu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sumpah, Bang. Dara barô seungab, deungoe sungkui imum. Imum habéh geubaca ayat, geurukuk, Allahu Akbar. Dara barô geurukuk. Teungoh rukuk baru teuingat ka peureulèe na baca Fatihah. Bak deungoe Fatihah linto ka dua Fatihah lom. Nyan hanjeuet peutanggong keulindo dah. Nyang peutanggong keulindo na bagah. Nyang usah roh. Ingat dara barô daripada adan tabaca deungon rumoh ju. Bismillah. Lheueh sampéng jih agak bangai bacut cukée. Hoi, mubaca deungon rumoh. Ah, masalah. Nyang peureulée peugah mita meulintée nyang teungku. Insya Allah aman. Ya, maka lé, Pak. Baca huruf surah Al-Fatihah 156 boh. Bék gadoh-gadoh meusaboh huruf. Maka Fatihah beujeulaih baca beulagak. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Teupiek. Meunyoe nyan na suami sigoe-goe di imum, uci bak WA gok keudeh tuléh, "Aku jadi imammu." Imammu. Ladôm nyoe gohlom meukawen macam bak HP, abi, umi, suboh dah. Abi dan suboh. Nyang peugah lam umi udah bangun, abi barusan bangun. Dah nyang sambung, bobok lom. Abi, umi, nyang tuléh lom aku jadi imammu. Nyang nyoe kali nikah yuda imum dia. Tukeh teuka, "Imamku cidong." Ladôm lakoe, teuni dia, "Ka beukeh jok saboh." Udhu. Engka eu teuka, ka beukeh jok imammu. Ka geumubuet di lam kama. Halo, assalamualaikum. Ka, kama ju, ka kama bak peurumoh. Tinggai peurumoh ka keuneuk göt. Alèh peurumoh pih jih sadum ngon lakoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Di ayah tuan nyang peumeujeuet na gagak beuet, ka göt, ka keuneuk kiamat, ha. Hai kon kiamat, kiamat donya, tu lam rumoh geuh nyan ka meuramah. Kiamat rumoh geuh. Keu lheueh sah peuteupat dan meurapat. Kok peuteupat nyang rayeuk? Allahu Akbar. Ureueng adak bangai-bangai Fatihah leubah. Leubah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hana preh harap roh sidroe jamin. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin, fa wailul lil musallin alladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Peurumoh dikeue peujeuet ka dua amin. Ipeurumoh pisot, amin. Ka dua amin. Makanya meunyoe hanjeuet bèk tapaksa, meutajok-tajok bak salam. Nyang keujeuet abang-abang meurunoe dai imum. Iji tes dai imum luho lé sabab hana baca. Luho nyan agak aman. Meunyoe luho ka hana musu jih, ka tes-tes ju sidroe. Allahu Akbar. Allah. Ya, tapi beumaafai bèk mandum-mandum. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar lam. Hana gafai sami'a nyan tuwoe sami'a. Amdeh beudah baru kan sami'a Allah ya kan. Allahu Akbar. Allahu Akbar mandum. Makanya nyang paléng peugah salat bèk salah-salah. Surah Al-Fatihah 156 boh huruf, bèk reuloh-reuloh. Saboh tinggai batalat salatuh, batal salat. Ka lheueh Fatihah Allahu Akbar. Rukuk, muka bèk lagèe unta agam kalon unta inong. Allahu Akbar. Apa nyang meunan rukuk? Habéh punggong gok. Muka bèk lagèe unta agam kalon unta inong. Rukuk. Nyang keudua bèk lagèe kuda peujulok. Allah. Apa meunan? Allahu Akbar. Ada tempat sujud. Nyoe beudatar. Meunyoe na peuduek glah, beutimang bèk rhot. Nyan. Lheueh rukuk sujud. Watèe sujud geuyue keunong anggota tujoh. Padum boh anggota tujoh, ha? Anggota tujoh, ai cakap tujoh ni lepas. Dua tu, ulèe saboh tu, eh? Tinggal ada tujoh, kan? Dua jaroe, dua gaki, dua tu, ulèe, bèk bubut. Kan ada tujoh? Allahu Akbar. Ban dua boh bak musala jaroe. Bék saboh bak musala, saboh bak punggong. Alah, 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 alah. 5, 10, 15. Habéh seumayang, jipeuleueh keureupéng di musala. Kiban seumayang. Nyang keujeuet meunyoe ureuëng na beuet geumaroe cit taturi, nyoe ureuëng na beuet, meuseu gatai na. Sineuk na. Na peue sineuk anggota ubit. Nyang bék meugrak anggota rayeuk, meuturot-turot. Anggota rayeuk ulée, badan, jaroe, gaki. Anggota rayeuk, anggota ubit hana jaroe. Meuseu ureuëng na beuet gatai. Nah, sineuk, sineuk mé-mé na peue? Na peue? Nyan na beuet. Nyoe hana beuet. Lagée awak nyoe lam Seulawah. Pré-pré pisang di Raja Benda. Nyoe pulong, 5, 10. Boh idong luyak. Bateue solat. Dua aja. Allahu Akbar. Aja. Alian dua gaki. Aneuk gaki watée sujud, geuyue peudam nyak keunong pruet aneuk gaki ngon teumpat sujud, teumpat dong. Hana meucéh meulimong neuk, sabab na nyang tu'ét. Wie-wie neuk keunan tu'ét dan teutrong-trong timun tadho dan lé. Na wan neuk sahom na. Alian dua tu, ut. Watée sujud, meunyoe tanyoe geusunahkan awai tu'ôt. Allahu Akbar. Tu'ôt, jaroe, barô dho. Tu'ôt, jaroe, barô dho. Ya, tanyoe. Teungku, meuseu tée sujud awai geupeureuet jaroe, Allah. Jeuet cit. Awai tu'ôt pih sah, awai jaroe pun sah. Nyang salah awai ulée. Meuseu sujud awai ulée, Allah, tum, saboh rakaat tinggai. Cuma tanyoe awai tu'ôt. Peue lom meunyoe ureuëng ka tuha-tuha, awai tu'ôt. Allah, Allah, Allah. Nyang ladôm geusah dada, Allah. Nyang bak geudoh, "Oh, polom." Geukheun teuma, "Oh, polom, yo." Aci Nabi deungon na rukon seumayang peutama niet dua berdiri lhée, "Oh, polom," pada keubina. Nah, kai kamu musuh-musuh, "Oh, polom," nyang ka lom kan. Alèh nyan dua jaroe, dua gaki, dua tu'ôt, ulée, bék beuet-beuet. Ladôm teuka sujud musala bék khém. Allahu Akbar, musala. Geubôk sampéng. Huh, peuduek lom, bateue. Ladôm na batée ubit, batée keucil, bah peuduek timang bak droe. Allahu Akbar, sujud. Geubôk kat sampôh, peuduek lom, bateue solat. Karena jeuet lhée boh sujud. Makanya nyoe ada alèh nyan duek Rabbighfirli. Nyang kon lagak doa Rabbighfirli. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Rabbighfirli, neupeuamphon desya lôn, warhamni, neugaséh sayang keu lôn. Agak. Meunyoe doa nyang mustajabah watée sujud. Karena watée sujud, waktu kau menghambakan diri kepada Allah. Kau yang punya jabatan, kau yang punya derajat tinggi, kepalamu tinggi, tapi kau letakkan di atas tempat yang diinjak orang, tapeuduek droe bak tempat yang dibloe-bloe lé ureuëng, bermakna tanyoe nyoe adalah hamba yang hina, tapi tanyoe tapeuhamba droe bak Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keujeuet ureuëng meunyoe hana tem sujud kepada Allah, dia makhluk yang paling sombong, makhluk yang paling sombong. Iblis tinggai sujud keu Adam, sehingga Allah geulaknat, geumurka Iblis, cuma tinggai saboh sujud keu Adam. Cobalah tanyoe padum boh watée tinggai sujud keu Allah, suboh tinggai sujud, luho tinggai sujud, asar tinggai sujud, magrib tinggai sujud, isya tinggai sujud, padum boh tinggai sujud keu Allah, keupeue tanyoe jeuet singoh di yaumil qiyamah. Iblih saboh tinggai sujud keu Adam, sampai geulaknat Iblis dan geumurka Iblis oleh Allah. Makanya sujudlah, sujudlah kepada Allah. Semaksimal mungkin, nyang bék tinggai salat, nyang bék. Jadi meunyoe ka peureulée ka keuneuk geuhôi lé Allah. Siuroe simalam padum geuhôi lé Allah. Siuroe simalam geuhôi lé Allah 20 goe. Hayya 'alas shalah. Suboh. Hayya 'alas shalah. Dua. Hayya 'alal falah. Lhée. Hayya 'alal falah. Peuet. Suboh peuet, luho peuet, asa peuet, maghrib peuet, isya peuet. Limong kali peuet, 20 goe geuhôi lé Allah, tapi han meugrak langkah, han meugrak punggong, han meugrak até untuk tayue sujud keu Allah. Tapi, sék déh tiga geuhôi mubruk. Pengumuman BLT bagi uroe nyoe. Soh gampông. Pengumuman gah ka itamong, soh gampông. Pengumuman minyeuk murah ka trok, soh gampông. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tan meugrak. Tan meugrak. Kenapa kon? Goh meurumpok taufik hidayah serta inayah Allah. Ka jeuet sering baca doa nyoe, "Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah." Sering baca doa nyan, insya Allah geugrak langkah bak buet keubaikan. Nyan ban. Maka Allah geuhôi 20 goe lam siuroe simalam, pakon hana meugrak langkah. Karena bak tanyoe goh meurumpok taufik, hidayah serta inayah Allah. Maka lakée bak Allah taufik, doa untuk dapat taufik. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Ya Allah, perlihatkanlah pada ulôn yang benar pada kebenarannya, dan berilah kemampuan pada ulôn untuk bisa aku mengikutkannya. Wa arinal batila batila, dan perlihatkan pada ulôn yang batil pada kebatilannya, dan berilah kemampuan pada ulôn untuk bisa menjauhkannya. Nyan doa nyan insya Allah cepat mendapat taufik hidayah Allah. Ya, makanya salat. Teungku, kiban cara lé bék tinggai-tinggai salat, kiban cara? Na cara. Asai ka azan jak aju, insya Allah han tinggai. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Teungoh taduek, cok HP peumaté, langsung salat. Insya Allah han tinggai. Asai wayah azan, salat laju. Asai ka azan, salat laju. Nyan insya Allah han tinggai. Nyang bék dum peunteuk. Nyoe ka dum peunteuk, nyan ka dum iblih nyan. Alah tadi. Alah tadi. Awak main chip lagi. Alah kucedulak sigoe teuk. Alah kucedulak sigoe teuk. Bak alah-alah ka asoe kantong. Ureueng salat deungon cit. Alah kupreh poh 5 lé 15. Alah teungoh 6 lé. Alah teungoh 6 lé 15. Alah poh 7. Alah bak leuhô yue deh. Bak alah-alah tuboh bak leuhô. Alah kucedulak sigoe teuk, pat teuntèe deungon seuketer. Alah kucedulak sigoe teuk, bak alah-alah ka asoe kantong. Nyang keujeuet bahasa alah, bahasa peunteuk-teuk ata iblih. Hana peue peunteuk-teuk seumayang, teubiet hai bilé. Alah, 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 alah. Hana lé laju. Nyang ban, makanya salat, salat, salat. Nya salat ilèe. Jadi, lheueh nyan Rabbighfirli, lheueh nyan sujud, lheueh nyan duek tahiyat. At-tahiyya, at-tahiyya. Bèk at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Teungku, tamah sayyidina lam salat boleh pun utak? Boleh. Nyan hubungan adab deungon Nabi nyan. Tatem tamah sayyidina, meutamah adab deungon Nabi. Hana tatamah sayyidina, salat teutap posisi sah. Cuma meutamah adab. Nabi ka hana geupeugah droe geuh sayyid? Nah, nah. Kheun Nabi, "Ana sayyidukum waladi Adama yaumal qiyamah." Lôn panghulèe aneuk Adam pada uroe kiamat. Lôn panghulèe aneuk Adam pada hari kiamat. Nabi pernah geuseubut droe geuh sayyid, sayyid. Maka tamah sayyidina dalam salat, nyan hubungan adab deungon Nabi. Meunyoe bicara adab dengan Nabi, Imam Maliki lebih tinggi derajat beliau menjaga adab dengan Nabi. Imam Maliki, watée neuéh nanggroe Madinah, hana geutem éh di ateueh ranjang nyang manyang. Pakon? Takot manyang gobnyan éh dengan kubu Rasulullah, nyan ban geujaga adab. Imam Maliki han geuludah i babah sembarangan, takot meusambong i babah dengan kubu Rasulullah dan keunong i babah beukas tapak Nabi jak dilée. Imam Maliki han geukeundarai keuleudai sembarangan, takot keuleudai diinjak beukas tapak Nabi jak dilée. Nyan ban akhlak Imam Maliki neujaga teuntang adab dengan Nabi. Di tanyoe bak tamah Saidina sampai meudawa mirah punyueng-punyueng sampai tan seumayang. Bak tamah-tamah Saidina. Na nyang peugah bid'ah, dhalalah, neuraka. Nah, BBO culok lé gohlom neuraka. Nyang geusangka neuraka waterboom nyan. Mulod neuraka, nujoh neuraka. Boh fidyah kafarah salat neuraka. Tidak dicontohkan Nabi. Semua yang tidak dicontohkan Nabi, semuanya dhalalah, neraka. Tatanyong bak ureueng nyan, "Idroeneuh ustaz pakai HP, Nabi tidak contohkan HP, itu lain." Wah, meunyoe ada yang pakai lain. Ustaz, Nabi baca khutbah Jumat tidak pakai mikrofon. Ustaz kok pakai? Ini juga lain. Ini dunia, yang aku bicara tentang akhirat. Oh, berarti ustaz bid'ah bagi dua ya? Oh, tidak. Ustaz bagi. Ustaz bilang ini masalah dunia, yang ustaz maksud itu akhirat. Pokoknya lain. Ujung-ujung pokoknya dia lihat. Makanya tanyoe bèk terpengaruh dengan bahasa-bahasa yang lain. Tanyoe masih punya ulama-ulama. Tanyoe ikut ulama lebih selamat. Masalah tarawih 20 lhèe buleuen Ramadan. Syafi'i 20 lhèe, Hanafi 20 lhèe, Hambali 20 lhèe, Maliki 36. Oh, seumayang tarawih lapan sah, sah, lapan sah. Tapi makin banyak salat, makin banyak pahala. Oh, lôn teungku peuet rakaat sah, oh, lôn teungku dua rakaat sah, oh, lôn teungku hana kujak hom keunan. Nyang bèk pangkas-pangkas, 20 buet sahabat, lapan buet Nabi. Emangnya pernah dalam salat ikut Nabi? Kon qala Aisyah, qala Aisyah, Imam Maliki hana teupeue qala Aisyah. Sedangkan Imam Maliki pakar hadis lom. Imam Syafi'i pakar hadis lom. Malah Imam Bukhari murid daripada Imam Syafi'i. Imam Muslim murid daripada Imam Hanafi. Apakah Imam Syafi'i tidak tahu hadis Aisyah? Imam Bukhari, dia bermazhab Syafi'i. Imam Bukhari watèe salat suboh pakai kunut. Pakar hadis kan pakai kunut. 600.000 boh hadis pakai kunut. Tanyoe lhèe boh hadis salah baréh dong, kadang kunut. Makanya ikut mazhab, ikut ulama leubeh selamat. Lheueh nyan lheueh tahiyat baru saleuem. Saleuem pakai alif. Assalamualaikum warahmatullah. Pakai alif. Meunyoe saleuem di luwa dak hana alif jeuet, tapi meunyoe lam salat hana pakai alif, asal. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Geuyue paleng wajah sampai beudeuh putéh-putéh nyoe. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Habéh saleuem doa. Doa hana bahasa Arab, bahasa Aceh, tapi istighfar. Nyang beudôh dari salat hana istighfar lhèe goe, makruh beudôh. Astaghfirullahaladzim lhèe goe, seulaweuet lhèe goe. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Fa hayyina rabbana bis salam wa adkhilnal jannata daras salam. Tabarakta rabbana wa ta'alaita ya zal jalali wal ikram. Ilahi Rabbi, subhanallah. 33 goe. Alhamdulillah, beutôi 33 goe. Allahu Akbar, beutôi 33 goe. La ilaha illallah, tiga. Selesai nyan baru doa. Beutôi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya Allah ya Karim. Allahumma akhtim ajalana ya Allah bi husnil khatimah wa la takhtim ajalana ya Allah bi su'il khatimah. Allahumma كما ربيانا صغيرا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم ربنا تقبل منا دعاءنا يا رب مولانا، إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ادفع عنا وارفع عنا الغلاء والبلاء والوباء والفحشاء والزنا والطاعون والظلم والسحر والفتنة والعجب والطمع والرياء والتكبر والحسد والربا والجناية والمنكر والبغي والسيوف المختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منها وما بطن، من بلدنا ومكاننا وأهلنا وأهل بيتنا ومن قريتنا Tambun Teunong ومن بلداتنا آتشي خاصة ومن بلد إندونيسيا خاصة ومن بلد روهينجا خاصة ومن بلد فلسطين خاصة ومن جميع بلدان المسلمين عامة، إنك على كل شيء قدير. ببركة مكة المكرمة وببركة مدينة المنورة وببركة شهر رجب وببركة شهر شعبان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إلهي لست للفردوس أهلا ولا أقوى على النار الجحيم، فهب لي توبة واغفر ذنوبي، فإنك غافر الذنب العظيم. إلهي لست للفردوس أهلا ولا أقوى على النار الجحيم، فهب لي توبة واغفر ذنوبي، فإنك غافر الذنب العظيم. أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي. ya habibi, Ahmad ya habibi, Ahmad ya habibi, ya habibi, salam alaika, salam alaika, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Leubeh kurang neupeumaáh, kadang na salah, silap, tapi hati dalam penyampaian, hukum nyang tinggai, nyang leubeh, tapeurbaiki sama-sama. Kadang na kata-kata nyang kurang menyenangkan hati, tapi hati, neupeumaáh, beurayeuk maáh. Nyang di sinoe ataupun nyang kon di sinoe, ka neupeumaáh mandum. Alhamdulillah, ka seulamat bak tajak, beuneubi seulamat bak tawoe, soe mantong nyang awai neucok umu tawoe bak Allah, beuneubi seulamat iman, dan beugeupeusapat deungon Habibina wa Maulana Muhammad di dalam syurganya Allah. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.